ja paberite järgi vaid 150 hobujõudu. Hoiame pealt. Aga kuidagi ta imes sellest autost välja avavoorus 235. Ja 235 on ikkagi väga tubli kiirus. Nagu ta eelmine aasta sõitis juba 230, siis sellel aastal 235, iga aasta viie kaupa tõuseb. Siis läheb pikalt aega, et 300 jõuda. 2052 ja on 300. Kiire arvutus. Ja aga alustas ta, kui ta nüüd selliste tempodega läheb, nagu ta alustas 2016, sõitis 168 ja 169. 234 tuleb Keiult nüüd, nii et jääb ühe kilomeetriga alla esimesele voorule, nii et 235 tema parim.